lo mama unomntwana ongu-Ela oyingameli yasePower. Ixola ngombiza ngegama lakho kwaba manixolisa izigokeli zami nazelo gama kodwa into endiyaziyo uyingameli ungamele phaya eAlexander. Phaa komqweba ke. Ngumsebenzi kaMadlomo ke lawo. Mosi zonke izinto noba sozawuthatha nawenza noqale ukujonga ikhaya lakho. Noba sekujonga ikhaya lakho bafumaniseka sozawubekwa enkonzweni uqale ukhangele wena uba usimilo sinjani. Ngoku ungaphakathi. Yafuna ukuthi ke lo mama kwimisebenzi yakhe ikhona inyama esithele ezingakhanganywanga. Kuphume ingamelikazi kuyo. Amen. Akusimakhaya wethu sonke esiphuma kuyo ekuphuma inkokhelikazi ezinjalo. Amen. Kodwa ichaza into yokuba uMadlomo ebebakhulise njani abantwana bakhe. Ndifuna ubiza isithethe sobulela. Mzokotokona nakwalitholi ngomso xa sicheba nzabe ndikhona apha. Zawuzoxolisa uba kukhona apho impazamo ngomso. Amen. Ngento zamaxesha sazithetha xa siyifamily basibethekile sisazilungisa xa sihleliyo ngomso. Sonze basizithethe emsongo ba nathi siyifamily sike si-overlaphile kulaa ndawo sabethakala kodwa sizayilungisa loo nto leyo. Mama ndiyixolisele ngexesha sawuphakamisa utata ozawubulela wekhaya utata uThito kwana. Funa ugqithisa le nkonzo. Wenyukuzayoni esingendabeni wenyukuzayoni